Assalamualaikum. Selamat pagi. Selamat pagi, selamat datang. Oh, Okey, selamat pagi. Ya. Selamat pagi, Dok Peka. Pagi. Selamat datang mega ngagai bala ti keterubah enggau online tu. Tapi si bala baru kah? Tau ke bala kaban diri empu kah bisi datai sama nyenguk ba ruai online tu. Meda mua enti bisi lah, enti bisi bala kaban belayan ti enggau uh, enggau kita online pagi tu deh. Tau nyenguk-nyenguk ruai kia kah? Mua meda bekelala lu. Nadai ya. Alright. Puji Tuhan laban kita boleh bertemu baru pagi tu. Uh, aku sebagai uh, host pagi tu uh, sebagai apa nya uh, MC kita pagi tu uh, jadi keterubah ya ngambil kena muai masa kita start bersembiang. Boleh aku uh, lalu ke uh, Pastor Albert Rinet ni. Mai sampai pemuka kita. Unmute nuan, brother. Buka mic, brother. Ada apa ni buka buka mic lah. On mic. Ses. Ria nya nan tu mana hang ria nya? Atok mana tok mana tok. Udah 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 jatuh lah. Ha. Selamat pagi. Ah, bisa ninga? Bisa, bisa. Ah, Bisa? Okey. Uh, nyerah ke gempuruk kita pagi tu. Aku uh, mai dalam sampi. Haleluya. Terima kasih Tuhan pagi tu. Pagi ti mana? Pagi ti dia berkat nuan diberi no ke kami Tuhan. Terima kasih mega Tuhan. Awak kuasa Roh Kudus no bekerja sepanjang pagi tu Tuhan sepanjang gempuruk kami. Awak ke nuan Tuhan ngena tiap ikut kami. Uh, tiap bisa ngambil bagi Tuhan awak awak ke nama nuan dipuji, nama nuan dikemesai ke. Terima kasih Tuhan awak ke semua utai uh, mujur magang dikerja ke Tuhan. Lalu terima kasih juga ke semua bala raban uh, ti bisi ngau pagi tu Tuhan, bisi ngenatai ke diri ba gempuru tu Tuhan, awak ke nuan uh, berkat ke sida uh, ngau kuasa nuan, berkat sida ngau uh, jaku nuan, lalu berkat sida ngau kuasa pengerai ti datai dari nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan, beri puji ngagai nuan Tuhan, lalu nyerah ke uh, menyadi kami ti ngiring ba puji ngau sembah lagi, lalu menyadi kami ti mai jaku ajar nuan lagi Tuhan, awak kena ngena sida uh, uh, seluan ngena sida uh, nyadi ke perengka nuan Tuhan, nyadi kalat nuan, kena ngemesai ngeninggi ke nama nuan. Terima kasih Tuhan pagi tu. Haleluya, puji ngagai nuan. Dalam nama Jesus kita bersampi. Amen. Puji Tuhan. Haleluya. Amen. Okey, sebentar kita nyerah Amen. untuk Amen. ngagai. Ya, amen. Sebentar kita nyerah ke ngagai puji sembah. Aram kita medak ba Mazmur 23 ne. Mazmur 23, aku baca ke kita ya. Tuhan ke pengibun. Tuhan pengibun aku. Aku nadai suntuk. Aku nadai suntuk utai. Ia ngasuh aku belelak ba padang rumput ti galak. Iya nguluka aku ngagai ai ti tenang. Iya ngasuh aku kering baru. Iya ngiring aku nengah jalai ti ngena ketegal nama Iya. Taja pen aku bejalai nengah darung kelemayang pemati, aku enda takut, laban aku bisi enggau kita. Pemalu enggau tungkat nuan, pemalu enggau tungkat nuan ngasuh aku likun. Nuan nyediaka pengerami makai besai ke aku di mua munsuh aku. Aku natak pala aku nengah minyak, lalu ngisi jalung aku penuh. Aku nemu, pemanah enggau pengerindu Nuan deka meruan enggau aku sepemanjai umur aku. Lalu aku deka diau dalam rumah Tuhan belama-lama iya. Amen. Okay. Nya tadi nya pantun pantun puji kitai madah ke bekeni kesyukuran kitai ngagai Tuhan laban Tuhan dah meri kitai pengelikun. Enggau tu aku nyerahka ngagai tim puji sembah kitai. Brother Richard. Shalom. Selamat pagi. Kitai deka muji ka muji ngusai nama Tuhan, ninggi ka nama Tuhan. Awak kitai besatu ati. Muji Tuhan. Satu ke meh. Satu ke meh ati kami ti deka muji Nuan. Satu ke meh ati kami ti deka nyembah Nuan. Satu ke meh ati kami ti deka muji Nuan. Okay, kitai terus uh, nyediaka ati kitai, nyediaka ati kitai, kitai deka nyembah Tuhan. Kitai ka belagu Ujilah Aku Tuhan. Selidiki hatiku. nya jaku ti ulih nyungkak pengidup kitai awakka kitai selalu kering di dalam Tuhan. Lalu sebedau nya aku uhh ngarika kami sebilik uhh ke bedau lama ti udah tu ke ngintu uhh pemati uhh apai aku. Lalu aku uhh enggau ati ti uhh chukup uhh meri besai terima kasih ngagai semua kitai saup bala kitai uhh tulung bala kita dalam sampi uhh dalam pemeri uhh sigi bisi magang uhh udah dirikod da ditulis aku kita ke meri Lalu ketegal kita ti nyaup kami sebilik dalam sampi dalam pemeri nya kami berasai lempung ngaduka pengawa pemati apai ku tu tadi. Nya alai ari kami sebilik sekali agi meri besai terima kasih awakka Tuhan merekat. Kita enggau lebih beratus kali ganda ke utai ti udah ditanam kita lalu iya deka bebuah beratus kali lipat. Uhh ngelansa aja bala menyadi nyangka uhh jam kitai aku nyangka ngambi uhh setengah jam kini tauka lebih mimit. Pagi tu kitai merening ngagai jaku Tuhan awak ke jaku Tuhan ti endur kitai numpu ke pengarap kitai numpu ke runding kitai awak ke semua utai ke dipuji kitai diberi kitai ngagai Tuhan siku aja. Lalu semua pengawa lah lebuh ke ngintu apai kita tadi mujur magang lalu orang ba rumah panjai pun meri sukung ti manah mega ngayanka penyerakup sida ngagai kami sebilik ari pun datai ke pengujung taja pan utai nya ketegal COVID disahkan positif nyadi semua te nya taja pia te nya datai ke maya ke dikubur ke taja penyau petang ukai petang nyau lemai tang utai ti manah ke Tuhan ngayan ke pengasih iya nyau lemai tang ke ba kubur din agi balat ne terang. Nyadi semua utai uhh diadu ke enggau lanchar magang uhh puji ke Tuhan ti uhh ngiring kami ti uhh nyereta kami uhh datai ke pengujung pengawa kami. Lalu uhh pagi tu bala menyadi uhh aku deka uhh bekunsika uhh jaku uhh ke sigi udah dikena kitai ari kelia uhh ke bejaku ke pasal uhh runding ti manah lah, runding ti positif enggau runding ti uhh ukai positif dikumbai kitai negatif lah. Tang ti di dalam kitai ti uhh maya pandemik tu positif tu enda manah lalu kitai ka ke negatif, negatif tu kitai bebas ari semua pemedis ari semua penyakit. Tang ke uhh ba dalam kitai ti bejaku uhh ke positif uhh runding positif, positive thinking enggau negatif tu tadi iya uhh tebalit nyadi positive thinking tauka runding positif kitai ngembuan runding ti manah. Lalu enti iya negatif uhh iya ke sebalik iya lah. Uhh nyadi sebedau nya aku. Uh, deka mai kita macha ari Pilipi bagi 4 ayat 4 enggau ayat 5. Dua genteran ayat ke deka dipeda ke kitai uh, ari bup Pilipi bagi 4 ayat 4 enggau ayat 5. Ba ayat 4 iya madah ke seruran gaga ati dalam Tuhan. Aku nandu nya baru. Awak ke kita gaga ati. Ayat 5 awak ke semua orang nemu penyiru kita. Seruran gaga ati dalam Tuhan. Aku nandu nya baru awakka kita gaga ati. Uh, tu command. Tang sebedau nya bala menyadi uh, aku deka mai kitai uh, besampi dulu. Aram kitai uh, besampi dulu menyadi. Haleluya. Apai kami ti di serega. Kami berterima kasih ke semua bup kudus nang bepun ari Allah Taala magang. Lalu beguna kena ngajar, kena ngerara sereta kena ngadu ke utai ti salah, enggau kena matih ke orang diau lurus, ngambika semua nembiak Allah Taala chukup disikap ngereja genap macham pengawa ti badas. Lalu kami pechaya ke Bup Kudus Nuan Tuhan, ke dikembuan kami jaku Nuan. Lalu kami digaga Nuan Tuhan, ditempa Nuan. Kami deka ngembuan utai ti diberi Nuan ngagai setiap iku kami ti patut dikembuan kami. Lalu uh, sehari tu awakka kami belajar ari jaku Nuan. Buka mata kami awak kami ulih meda utai ke deka diayanka Nuan Tuhan. Buka ati kami awak kami ulih nerima utai ti deka disalur ka diberi Nuan ngagai setiap iku kami. Lalu kami enggai lebu tang kami deka bulih berekat. Kami deka bulih uh, uh, utai ti manah ti datai ari Nuan dikena kami terus bejalai di dalam terang Nuan. Terima kasih ke setiap iku kami Nuan berekat ke kami Apai Indah jam diatu. Kuasa Roh Kudus Nuan bekerja Tuhan. Lalu kami ngempu kuasa nya dikena kami mansang ke kering di dalam Nuan. Terima kasih Apai. Berkat ke awak tu. Lalu sampi tu dipinta kami. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. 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 Puji Tuhan bala menyadi ke jaku Tuhan uh, ia uh, ngasuh kita gaga ati. So um, arap ke semua kitai sehari tu uh, bisi pengandal di dalam Tuhan. Tuhan bisi enggau kitai dari ditu lalu ia bisi begulai enggau kitai. Kitai nerima jaku iya ti madahka dua enggau tiga iku begempuru nyebut nama Tuhan. Iya bisi enggau kitai da ditu. Nya alai bala menyadi awakka Tuhan ti ngiring kitai. Kitai dikena iya aku nyerahka diri empu aku ba awakka diberi ngagai aku. Aku selalu madahka gaga ati andal ati ke peluang ti diberi. Awak ke ulih uh, nyadi ke uh, saluran berkat lalu ulih merekat tang ke ukai meh uh, nya jaku ti datai ari pengering runding ku empu tang kitai deka nerima jaku ti datai ari Tuhan. Laban jaku ti datai ari Tuhan ti ulih merekat kitai. Lalu iya madahka jaku ti datai ari Tuhan nya bisa ari pedang ti bemata dua. Iya ngachuk ngagai buku tulang. Reti nya iya ngabas meresa nyangka bisi utai ti uhh enda manah uhh dua iti jaku leka jaku tadi ka dikena aku ba sepemanjai maya aku ti bekunsi ke jaku Tuhan sehari tu nyangka bisi utai ti negatif nyadi Tuhan meresa awakka kitai muai ngelepaska diri empu kitai ari utai ke enda manah ari pengidup kitai lalu kitai ngembuan runding ti positif. Tang ke ba uhh reti jaku positif tu mega uhh kitai tau merening ngagai perspektif uhh iya ti nyungkak pengidup kitai. Mayuh orang ti mujur dalam sida ti ngereja pengawa nadai ngira nama pengawa ti dikereja sida sama ada sida iya betanam betupi sama ada sida iya besekula sama ada sida iya berniaga orang ti uhh bisnes lalu semua tai bukai orang ti uhh megai pengurusan dalam opis sida iya, dalam company sida iya, dalam association sida iya. Dipelaba ke aku, mayuh orang ti mujur sida iya bisi runding ti positif. Sida iya uhh begunaka uhh leka jaku ti ulih nyungkak runding sida iya. Lalu kitai bela nemu kitai bisi kitai mayuh endar penguji cabaran ba dalam pengidup kitai lebuh kitai ngereja semua pengawa nadai siku kitai ti diseliahka bala menyadi. Nyadi ku pechaya ke semua kitai besetuju ke kitai nempuh mayuh penguji. Indah jam ke diatu sekeda ari bala kitai uhh nempuh penusah enggau pemedis. Tang ke aku pechaya ke uhh kitai ulih ngasaika utai nya laban ba diri empu kitai, kitai mega uhh nempuh penusah enggau penguji. Nyangka iya bebida ari pangan diri tang ke kitai bisi udah mit tauka besai nempuh penusah ke ke uhh ngasai ke nadai uhh pengarap kitai ba runding kitai. Tang sehari tu bala menyadi kitai puji Tuhan kitai uhh ari kitai ke tetap bediri teguh di dalam Tuhan. Lalu kitai tetap nyerahka perening kitai ngagai Tuhan siku aja. Ti endur kitai manggai ngelempaika pengarap kitai ari pun datai ke ujung. Lalu ba dalam orang putih iya madahka ari kitai ti digaga Tuhan datai ke maya kitai ti uhh ti diasuh iya jadi orang ti pemadu manah. Lengkap dalam semua utai ti dikereja kitai. Uhh nya atur Tuhan. Nya rencana Tuhan ba setiap iku kitai. Nya alai bala menyadi ti sekira ke bisi penguji datai ba pengidup nuan enggau ba pengidup aku, awakka kitai nerima iya. Nyangka nya nyadika hakikat lalu kitai nerima iya ukai ngasuh kitai surut ukai ngasuh kitai uhh lembau lalu nyurut ke diri empu kitai tang gawa ke kitai bepegai teguh ba jaku Tuhan ti ulih ngeringka kitai. Nya alai James bejaku ke pasal betuah enti kita kena laban mayuh penguji. Laban nya nentuka pengarap kitai. Kitai semina ulih. uh, ngabas pengarap diri empu kitai lebuh kitai kena penguji. Terima iya menyadi lalu kitai uh, terus bepegai teguh ba Tuhan siku aja. Lalu ba sentang ke jaku ke ari uh, baru dah baca kitai nya tadi ba Pilipi bagi 4 bejaku ke pasal siti uh, command uh, siti jaku padah tauka jaku lalau ngagai setiap iku kitai ngasuh kitai seruran ukai sekali, ukai dua kali, ukai semina sehari tu, ukai maya kitai ke nadai bisi penusah, nadai nempuh penusah. Tang ke iya ngasuh kitai seruran gaga ati dalam maya kitai ke tusah pun kitai patut gaga ati. Dalam maya kitai ke merinsa pun kitai patut gaga ati. Nama kebuah bala menyadi? Laban Tuhan meda iya nengkila, iya nemu segala-gala iya utai ke diasaika kitai. Nya kitai. Kitai ngingatka lebuh iya di, uh, datai ngagai pemati Lazarus, orang da dia iya udah mati berapa hari lalu bangkai udah bebau. Tang ba Tuhan laban iya ulih ngereja semua utai. Lalu iya mega bisi pengarap laban iya taja iya mensia baka kitai iya ngasaika utai uh, ti diasaika kitai laban iya mensia baka kitai mega taja iya 100% Tuhan lalu 100% ulih ngasaika pengasai ti diasaika kitai ke mensia ba dunya tu. Nyadi iya nyabak he wept dalam uh, maya nya iya nyabak dua leka jaku Jesus nyabak. Erti nya iya mega ngasaika penyinu baka nuan enggau enggau aku. Tang aku pechaya ke dalam iya ti nempuh uh, penusah bansa nya iya bisi pengarap. Nya alai ba dalam cherita nya Iya ngangkatka Lasarus ari mati. Nya alai bala menyadi seruran gaga ati dalam nama ke iya, ukai dalam utai ke dipeda kitai, ukai dalam utai ke dikemisika kitai, ukai dalam kitai ti bisi rumah besai, bisi kerita besai, ukai dalam kitai ti besai gaji. Orang berebut deka jadi menteri. Laban gaji menteri tu besai bala menyadi. Semua utai disediaka. Kerita disediaka. Rumah disediaka. Tanah pun diberi mega ngagai orang ke jadi menteri tu. Pincin pun besai mega. Ama pun bisi ga. Orang gaji tukang kebun bisi magang. So, tang iya madahka ukai dalam keadaan bansa nya. Tang ke seruran gaga ati dalam Tuhan. Haleluya. Dalam seruran gaga ati dalam Tuhan. Laban Tuhan kitai enda nemu berubah. Utai ke dikembuan kitai ba dunya tu nemu berubah, tau bisi sehari tu pegila nadai agi lesap. Enti utai nya enda lesap, mungkin kitai mega ninggalka dunya tu. Utai tu enda temu maya baka ni apai ku tu tadi. Asai ke endang iya agi belala begulai laban bedau begulai enggau iya udah nyau ka dua taun maya pandemik tu betemu pun enda ulih ga maya nya laban sida iya kena lockdown. Nyadi aku ngasai ke berasai enda puas ati enggau apai aku laban iya siku kawan ti chukup rapat enggau aku. Nya alai setiap kali betemu enggau iya kami duai beberap abis mua ku disium iya laban iya lelengau laban iya ka endang iya ka begulai enggau aku. So Tang ke di dalam Tuhan dalam keadaan uh, kitai ti uh, agi di dunya tu iya ngasuh kitai seruran gaga ati. Ukai semina sekali iya madah ke. Iya nandu nya baru. Aku nandu nya baru awakka kita gaga ati, ku iya madah ngagai kitai. Dua kali utai nya betandu iya ngagai setiap iku kitai bala menyadi. Nya alai aku deka madahka kitai enti Tuhan udah ngasuh kitai gaga ati, nama kebuah kitai tau tusah ati? Nama kebuah kitai mayuh pengirau dalam pengidup kitai? Taja pen ari asal pengidup kitai lah ya human nature kitai sigi bisi pengirau tang secara automatik lah secara otomatis laban kitai bisi Tuhan di dalam kitai iya beseru enggau kitai. Iya betelai enggau kitai, enda ngasuh kitai irau ati, enda ngasuh kitai tusah ati, enda ngasuh kitai labuh pengarap, enda ngasuh kitai tendu ati tang Iya ngasuh kitai seruran gaga ati laban Iya seruran begulai enggau kitai bala menyadi. Dini-dini endur kitai bejalai bala menyadi Iya madahka aku deka begulai enggau kita sepemanjai pengidup kita ba dunya tu. Iya ukai Tuhan ti dipeda kitai bisi mata enda meda, bisi pending enda ninga, bisi mulut enda nemu bejaku, bisi kaki enda nemu bejalai mindah, bisi jari enda nemu negu. Tang Iya Tuhan ti ningaka serebana kitai. Iya ningaka utai ti dipinta kitai. Lalu ti kitai besampi taja pen kitai enda begulai baka jam diatu tang ke Tuhan ulih nyampaika sampi kitai enggau pangan diri laban jari iya enda pandak, jari iya panjai. Ti bisi bala kaban belayan kitai ba menua tasik. Ba menua England dia ambi ke banding ba menua Amerika dian Tuhan ulih nyampai ke utai ke disampi ke kitai. Nya Tuhan ti dikemisi nuan, Tuhan ti dikemisi aku. Tuhan ti bertakhta di dalam nuan. Tuhan ti diau dalam pengidup kitai. Iya madahka tubuh kitai endur Roh Kudus diau. Ha? Roh tubuh kitai endur Roh Kudus diau. Nya alai kitai patut belemati ke utai tu bala menyadi. Kitai patut nemu utai tu. Amat meh kitai enda nemu chara. Ti kelia kitai asai ke menua ka menua diri laban kitai enda nemu baka ni ke kitai ulih nyeliah ke lebuh kitai kena penusah, kena penanggul, kena uhh pemedis maya kitai ti chukup sakit dikumbai enda enda ulih idup kenu ke dutur dikenu ke orang tang Tuhan bisi bertakhta dalam pengidup kitai. Kitai semina madah ngagai Iya. Nya alai ba dalam leka jaku positif dikumbai ti kitai merening ngagai orang putih dikumbai orang unrealistic ku orang madah ke. Utai ti nyangka enda bendar tang ke pemendar jaku positif ke ulih nyungkak kitai mayuh uhh dikena orang uhh mujur dalam sida ti ngereja pengawa, dalam sida ti belajar. Laban iya bepanggai ba baka ni ka kitai nerima iya, baka ni ka kitai arapka jaku nya. Um mega dalam uhh jaku dua iti nya positif enggau negatif nya tadi uhh orang putih mega bisi nyebut uhh ngena leka jaku optimistic enggau pessimistic. Nya mega jaku ti uhh sebaka enggau jalai kitai ti ngena uhh runding ti manah enggau runding ti enda manah, runding ti jai. Lalu uhh ba dalam pengidup kitai bala menyadi uhh ba dalam. Runding orang ti negatif nyangka selalu munyi ku madah tadi ngena leka jaku berunding ke diri empu salah. Kala kala orang madah ke diri empu kitai salah. Lalu sekeda nya madah ke diri empu mayuh bendar pengurang dikumbai kitai inferiority complex ke diri empu kitai. Nyadi ketegal kitai ti ngumbai diri empu mayuh pengurang, ketegal kitai ngumbai diri empu ti salah nya kitai nguji deka ngelarika diri empu ari orang bukai. Nyadi nya runding ti negatif. Lalu kitai uhh ngasaika diri empu salah lalu nadai kaul enggau orang bukai lalu enggai betemu enggau orang bukai. Lalu sekeda utai ke selalu disebut kitai bala menyadi iya nya uhh madahka diri empu tu merinsa aku tu. Enda ulih gerai aku tu. Kini-kini pun nadai meh utai ti ulih aku pia ka kitai. Uhh ngereja tu enda ga ulih, ngereja nya enda ga ulih. Nadai meh ku tu. Nyadi nya runding negatif. Runding ti enda betul. Runding ti jai. Anak-anak Tuhan ti dikerinduka aku, kitai patut berengkah nyerahka runding kitai awakka Tuhan ngubah runding kitai ari utai ti jai enggau utai ti manah, ari utai ti tau uhh nenduka pengarap kitai awakka kitai bisi pengarap di dalam Tuhan bala menyadi. Ya. Awakka kitai bisi runding ti positif di dalam Tuhan. Amen. Lalu anang kitai madahka diri empu kitai nadai guna sekali. Semua kitai manah, beguna. Orang ti dipilih Tuhan. Tuhan enda milih nuan ada ba dunya tu ti nuan nadai guna. Mungkin sekeda orang ada cacat tang Tuhan mega bisi guna. Sekeda orang ke uhh cacat enda ulih bejaku, enda ulih meda tang Tuhan mega bisi guna. Nya alai iya milih nuan enggau aku. Tang nama kebuah nya nyadi uhh ukai kitai ngutuk sapa, ukai kitai ngutuk apai enggau indai iya mungkin sida iya uhh orang ti uhh selalu ngereja utai ti salah, orang ti bedosa mungkin nya siti uhh kebuah iya tang ke Tuhan madah ke utai nya nyadi awak ke kuasa Tuhan diayanka. Uhh lalu bepanggai lempai ngagai pengarap kitai baru bala menyadi. Nya alai kitai ti ngembuan runding ti positif nya tadi orang ti ngembuan pengarap ba Tuhan. Iya enda deka mantul. Iya enda deka surut tang iya mansang kitai belanda terus datai ba adan. Nadai limpang-limpang menyadi. Anang merening kiba, anang merening kanan tang kitai merening ngagai adan ke udah ditagaka Tuhan ba setiap iku kitai. Kitai terus bejalai datai ba adan nyin. Nya jaku Tuhan enggau setiap iku kitai. Nya alai anang tendu ati. Anang ngumbai diri empu enda ulih. Enda ulih nya siti tegal kekadang ke mayuh ti bukai ti ngasuh kitai enggai sekeda nya uhh nyangka uhh ti nadai utai bukai nadai ketegal utai bukai uhh handphone ku enda manah handphone aku nadai line pia ke jaku tang ke begiga lah dini ke bisi line. Ambi ke banding kitai aku selalu ninga menyadi kitai Pastor Joslis chairman kitai ngiga line sampai ke iya ulih join ngiga driving iya lalu ulih join kitai dalam kerita. Nyadi nya ukai nyadi ke tegal nyadi ke alasan kitai kitai madah ke rimpu enda ulih. kitai enda ulih. Uh, tang ke enti kitai ngembuan runding ti positif, kitai enggau naka ulih ngiga and uh, God will make a way because he is uh, our way maker. He is the way maker. Uh, God will make a way. Lalu iya madah ke enti enda ulih datai ngagai aku, aku deka ngasuh kita ulih. Keba iya ngangauka kitai bala menyadi awakka lebuh kitai bisi kekurangan, iya deka nyikap kitai. Awakka kitai disikap enggau utai ti uh, dikedekaka Tuhan. Aku selalu madahka bisi kena endur aku tu nyendiaka diri empu, nyikap diri empu ti maya idar aku bejaku. Aku madah ke sida iya enti enda ulih ba pun lemai iya engka bisi temuai kini uhh semalam-malam nya anang tinduk nyendiaka ri empu ngiga jaku Tuhan awakka jaku Tuhan meri berekat ngagai kitai. Anang ngena jaku runding ti datai ari aku empu aku madah ke laban aku tu uhh runding mensia. Buai ke tisi ke tang gawa ke jaku ti datai ari Tuhan ti mai berkat mai urapan ngagai pengidup kitai. Lalu sekali agi kitai anang ke besalah diri empu kitai. Au kadang kitai nyalah diri empu kitai lalu Kitai mereding ga cherita Peter, Jesus ngangauka iya, iya ulih bejalai atas ai. Tang lebuh iya meda gelumbang umbak, iya tengelam. Tang udah nya, nemu diri empu tengelam, iya ngangauka Jesus. Iya angkat baru. Lebuh kitai tengelam dalam pengidup kitai, ketegal utai ti dipeda kitai, ketegal penguji, Mayuh cabaran nuntung kitai, pemedis, penyakit, kitai angkat ngangauka Jesus. Nya meh kebuah iya datai awakka ngelepaska kitai ari semua pengawa pemetang. Lalu taja pen kitai nemu diri empu kitai dikangau, kitai dipanggil oleh Tuhan. Tang kitai enggai ngereja utai ti patut dikereja kitai. Kitai ngembuan runding ti positif ba dalam pengidup kitai kelebih agi kitai bisi Tuhan lalu kitai merening Tuhan dalam pengidup kitai. Kitai bisi orang ti nyaup kitai dalam pengidup kitai. Kitai semina enda semina aja bepanggai ba jaku peransang nya tadi, jaku ti ngasuh kitai angkat kitai nyungkak pengidup kitai awakka kitai selalu bepanggai ba leka jaku positif nya taja nya ba sekeda orang. Orang ti nadai di dalam Tuhan sida iya mujur ba bisnes sida ba dunya tu. Tang ga puji Tuhan bala menyadi sehari tu utai ti chukup manah ti beguna nya ukai semina kitai bisi leka jaku positif ti ngangkatka kitai ambi ke banding leka jaku ti madahka uhh I mean uhh orang ti menang ga uhh sida iya enda deka uhh putus pengarap. Tang orang ti putus pengarap sida iya enda ulih menang. Okay. Orang ti menang enda kala putus pengarap. Tang orang ti putus pengarap sida iya enda ulih menang. Okey nemu uh, tai ke disebut ko ditu. Ya. Yeah. So jadi dalam kitai ti ngembuan runding ti positif uh, kitai uh, ngembuan jaku Tuhan Madahka nuan deka makai buah jaku nuan empu. Ok. Kitai jaku Tuhan madahka uh, jaku Tuhan uh, the word of God uh, madahka kitai deka makai buah. Jaku kitai empu. Nama reti utai tu bala menyadi? Nama jaku kitai empu? Nya meh tadi kitai uhh ngaga jaku padah lah. Kitai enda ngena jaku negatif, enda ngena enda ngena jaku ti enda ulih, enda mujur, uhh nadai guna. Kitai anang madah ke diri empu mesti nya laban uhh nya nyadika uhh nyadika uhh vision kitai uhh nyadi uhh ke ke uhh jaku nabi ah okay uh, prophecy we don't prophesize we don't prophesize enggau jaku ti negatif kitai prophesize enggau jaku ti positif ulih kitai ti ngembuan runding positif nya alai buah ke disebut kitai nya kitai deka makai iya lebuh kitai ngembuan jaku positif. Nya alai taja pun kitai agi sakit, kitai madahka kitai ngaga deklarasi, declare enggau decree. Decree tu bejaku ke pasal tu meh jaku, tu meh adat. Enda nemu ke madahka lebih agi ari nya, declare enggau decree kediri empu kitai awakka aku mujur, awakka aku uhh gerai. Kitai declare ke nya uhh aku lebuh maya ke uhh nempuh uhh pemedis tauka sakit taja pen diri empu agi sakit aku beterima kasih kali-kali madah ke aku gerai, aku gerai, aku gerai. Terima kasih Tuhan. Nuan Allah Taala ti nyuman aku. Laban jaku ti madah munyi nya, Ya Allah Taala ti kitai meda ba Exodus uhh bagi lima da pelaba ga aku lagi ku meda iya. Iya bejaku ke aku Allah Taala ti ngeraika kita. I'm I'm the God that healeth thee ke madah ke aku Allah Taala ti ngeraika kita. Nya alai kitai nerima iya lalu kitai declare iya madah ke aku tu gerai, aku tu gerai. Terima kasih Tuhan aku tu gerai. Pemisi kitai mega kitai madah ke aku tu idup lalu idup uhh ngembuan umur ti panjai. Aku ti idup lalu ngembuan pengering ti di dalam nuan, pengering isi tubuh aku enggau pengering pengarap aku, roh aku. Physical strength enggau spiritual strength. Eh, aku deka ngembuan pemisi laban Tuhan madahka kitai mesti ngembuan runding ti positif lalu Tuhan udah besemaya mayuh semaya jaku iya dalam Bup Kudus madahka tu harta ti udah disediaka ngagai nuan tu uhh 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 harta pusaka harta enggau pusaka ke udah semaya ka diberi ngagai nuan. Kangau ka aku, pinta ari aku, aku deka meri. Indah iya bejaku ke ba Masmur bagi dua iya madahka mensia deka nyadika uhh reta kitai. Lalu semua dunya tu deka nyadika pusaka kitai. Bala menyadi nya jaku Tuhan. Kitai ngaga deklarasi, kitai ngaga decree madahka semua tai nya terima kasih Tuhan aku deka ngempu pemisi ke udah disemaya ke nuan. Patut dikemuan aku. Lalu bekenya mega kitai madahka Tuhan bala menyadi kitai uhh deka madahka diri empu mujur. Anang madahka diri empu gagal. Anang madahka diri empu enda ulih. Anang madahka diri empu deka mantul. Nadai. Nya jaku negatif magang. Nya alai ditu kitai fokus ngagai leka jaku positif enggau jaku negatif. Nyangka ti kitai uhh ke udah tu nadai ngachau uhh nadai ngira lah utai ke uhh udah dikereja kitai ke udah Tuhan berengkah hari sehari tu aku deka madah ke aku ulih. Aku deka madah ke aku mujur. Aku deka madah ke aku menang. Aku deka madah ke aku ngempu uhh bisi timba kitai ba gempuru besai uhh diatu. Ok kitai ngempu lalu ngambi. Kitai ngempu. lalu ngambi. So kitai ngempu uh, menua ti disemayaka Tuhan diempu kitai. Kai semina ngempu enggau jaku kitai, kitai ngambi iya. Awak ke nyadi reta, nyadi pusaka nuan enggau pusaka aku. Amen bala menyadi. Bisi bisi ninga bala kitai uh, nibur saut laban kita nulih bejaku. Tang nya meh utai ke uh, dipadahka Tuhan ngagai setiap iku kitai. Uh, anang agi ngena leka jaku enda ulih. Anang agi ngena jaku lembau. Anang agi ngena jaku uh, aku tu enda baka orang bukai. Pengidup aku orang nyamai, aku tu enda nyamai. Uh, kitai ngena leka jaku nyamai laban Tuhan seruran gaga ati di dalam Tuhan. Gaga ati di dalam Tuhan bala menyadi ukai sekali iya nandu leka jaku iya baru aku nangkan nya baru madah ke gaga ati kita ke iya. Gaga ati kita nya alai enti Tuhan enda madah ke munyi nya senyum-senyumlah lebuh kitai datai ngagai gerija, senyum-senyumlah kitai ti lebuh kitai uh, betunga mua diatu sekeda nya uh, nadai depeda mua tang nadai ngachau awak ke aku deka madah ke kita senyumlah uh, ukai senyum senyum uh, baka senyum apa nya senyum uh, nemu kitai uh, unta lah jelu unta ngering ngerisiang nya tang senyum kitai senyum di dalam Tuhan, senyum ti datai ari ati, ukai uh, di luar aja, ukai senyum P. Ramlee au, uh, senyum ti di dalam ati kitai laban Tuhan uh, iya enda meda di luar kitai. Iya meda ati nuan bala menyadi. Iya deka uh, madah ke sapa aku, sapa nuan, ukai uh, diayan ke kitai ari luar tubuh kitai taja pun ari ati kitai iya keluar ari luar tubuh kitai tang kitai ulih ngaga diri empu kitai. Kitai ulih uh, ngena mask munyi ke orang ke madah ke mask ulih digaga kitai baka orang ti senyum. Nemu kitai tu orang main uh, Cina nya uh, sida iya ngaga mask uh, lalu bisi gambar nya senyum-senyum ngerising-ngerising utai nya uh, ukai baka nya iya tang senyum kitai senyum ti bendar, senyum ti amat. So kitai deka nyebut utai ti meri berekat ngagai pengidup diri empu kitai. Kitai ka kering, kitai nyebut diri empu kering. Ukai kering ka bebukut. Anthony Joshua udah alah udah alah uh, tang iya deka ngapil baru uh, orang ti pemadu kuat boxing. Tang kitai kering dalam semangat kitai, dalam semengat kitai, dalam uh, uh, mulia Tuhan ke selalu diayan ke selalu ngemenuhka pengidup kitai. Lalu uh, kitai tetap nemu diri empu uh, kitai orang ti dikerinduka. Hmm? Nya siti leka jaku ke patut dikemuan setiap iku kitai bala menyadi. Kitai orang ti dikerinduka. Ha? We are greatly loved, ha? jaku orang putih. Ha? Orang ti dikerinduka. Nya alai enti nadai orang bukai rinduka kitai, ha? kitai diri menyadi di dalam Tuhan tetap rindu ke pangan diri. Laban nya jaku Tuhan, baka ni ke nuan madah ke nuan rindu ke Tuhan ti nuan enda rindu ke pangan diri kelebih agi kitai ti begulai enggau pengendiri bisi lah utai ti uh, ngenelih, utai ti ngemedis ati kitai. Tang uh, baka ni pun utai ti ngemedis ati kitai, kitai tetap rindu ke pangan diri. Nya, nya meh Tuhan ngasuh kitai ngampun pangan diri. Ngampun orang ti bejai kitai, ngampun orang ti bemunsuh enggau kitai. Nya jaku Tuhan bala menyadi. Nya alai dalam kitai ti anak-anak Tuhan, dalam kitai ti uh, nemu diri empu Tuhan ti uh, diau ba dalam kitai, kitai patut bisi pengarap lalu rindu ke pangan diri. Hmm? Nadai siku kitai ngembuan kitai bisi pengarap rindu ke Tuhan ti kitai nadai rindu ke pangan diri. Ya. Selalu utai tu dipadahka kitai ngelama tu lalu kitai mega madahka diri empu gerai. Uh, bisilah pemedis uh, tuai agi kitai. Bisi pemedis tang ga kitai madah ke diri empu gerai. Tu utai ti manah uhh ke nyadi deka nyadi ba pengidup kitai ti kitai ngaga deklarasi lalu madah ke diri empu kitai ngembuan uhh jaku ti positif. Nya alai bala menyadi nadai agi kitai ngumbai uhh bala anak kitai bala uchu kitai beli nadai agi kitai ngumbai bala anak bala uchu kitai nadai guna. uhh muntat uhh jaku muntat nemu enda kitai bebal uhh palui uhh beli tadi lah palui uhh so kitai ngena jaku positif ditu. Nyangka iya bedau ulih mereti ke utai ti pelajar ke sida iya kitai madah ke Tuhan deka meri pemandai. Kai deka tu Nuan deka pandai, anak. Nuan deka pandai, menyadi. Nuan deka mujur, anak. Nuan deka mujur, menyadi. Ila nuan bulih uhh pelajar ti besai, ti tinggi. Tu jaku positif. Uhh amen. Nuan ulih ngereja tu. Uhh so siti leka jaku ti selalu nyadilah uhh ba nengeri, ba rumah panjai, ba rumah panjai kelebih agi sida iya uhh idup dalam penakut. Nya alai sida iya enda ulih muai ke enda ulih muai adat lama penti pemali uhh begenselan ulih dibuai laban sida takut. Sida takut nama tai ke takut ke sida takut ke antu. Laban antu duk kumbai sida antu ba baruh dagu. Kati lah antu tau bisi ba baruh dagu. Reti nya antu bisi lah de dia uhh tang ke Tuhan madah ke kitai ngaga deklarasi besai agi iya ti di dalam kitai ari iya ti di luar. Uhh. Lalu ukai kitai ti belaban tang iya ti belaban ngari ke nuan enggau aku. Nya jaku Tuhan magang bala menyadi kitai ngaga deklarasi ngumbai runding ti positif jaku ti positif Tuhan ti bisi di dalam aku besai agi ari kuasa iblis, kuasa pemetang, kuasa sitan, kuasa antu. Nya alai kitai patut ngembuan runding ti kering. Patut uhh Gagah ke diri empu kitai laban besai agi iya ti bisi di dalam nuan enggau dalam aku iya ti ari luar kitai. Kuasa penyakit, kuasa kanser, kuasa pemedis tu pemedis nya nadai kuasa laban iya ti bisi di dalam aku enggau di dalam nuan besai agi. Kitai merintah ke semua ti nya. Jaku Tuhan madahka Tuhan udah ngindik ngindik kuasa pemetang, ngindik iblis. Iblis nya nyadika endur alai kaki Tuhan uhh bediri. Nya jaku Tuhan uhh bala menyadi. Nyadi iya madahka ukai kitai ti ngelaban uhh kuasa pemetang nya, iya ti ngelaban ngarika kitai. Jaku Tuhan nya bala menyadi uhh jaku Tuhan. Tuhan ti ngelaban ngarika kitai laban kitai tu ukai belaban enggau senyata enggau roh enggau pedang uhh tang kitai belaban enggau roh ti enda dipeda kitai. Sapa ti ngarika kitai? Tuhan ti bekuasa, Tuhan ti mulia ngarika nuan ngarika aku. Tang kitai patut nemu semua ti tu. Anang kitai mahi enda aku berani enda aku ulih. Nadai aku lah kita aja. Nah, kita sama-sama mansang. We are the front lines uh, uh, armies ke orang madah ke. Orang ti ba mua nya uh, tang kita bisi Tuhan. Lebuh Tuhan nulung bangsa Israel uh, ukai sida ya ngena sangkuh tang sida ya muji Tuhan. Sida musin kuta Jericho. Kitai nemu cherita nya, kuta nya pechah. Kuta munsuh nya pechah labuh, rubuh ketegal ukai sida ti ngelaban tang Tuhan ti ngelaban ngarika sida iya. Nya alai puji Tuhan bala menyadi sehari tu kitai nemu bisi orang ti ngarika kitai, orang ti uhh enda nemu alah. Nya alai kitai bisi pemenang di dalam iya. We have the victory. Eh. Kitai udah menang laban udah ngalahka uh, pemati. Lalu kitai bisi pemenang di dalamnya. Ya, nya alai kitai bisi pengarap, kitai bisi pengadang, kitai ulih bejaku ke. ke pasal utai ti uh, diatu enggau utai ti deka datai. Laban kitai bisi pemenang di dalam Tuhan. We have the victory in Jesus Christ. Ba dalam Jesus saja. Jadi ketegal semua ti tu ketegal Tuhan kita ulih ngereja semua ti tu. Ketegal iya kita ulih madah diri empu ka. Jadi iya deka indah iya bejaku enggau kitai bala menyadi anang irau ke utai ti disebut kita lalu aku deka ngari bejaku kita. Tuhan semina beguna ke kitai madah ke diri empu au aja. Ha. Kita nemu 5000 iku orang ti makai uh, ruti lima ketul enggau ikan tiga iku. Betul nya, tiga iku ngelemi lema ketul ruti nya. Nya pemakai nembiak mit mai bekal. Puji Tuhan nembiak tu tadi bisi mai bekal. Tang ke Tuhan uh, ulih beguna ke utai ti mimit awak ulih uh, cukup dipakai berapa ribu iku orang. Nya alai uh, kitai mering ngagai laban uh, uh, iya bisi runding ti positif. Iya bisi runding ti ulih uh, utai ti datai ari Tuhan ulih nyadi ke berkat. Nya alai anang sanggup ati bala menyadi. Uh, lebuh maya ba dalam gereja mega maya kitai ti meri pun kitai meri enggau runding ti positif. Utai ti patut diberi kitai kitai meri enggau Tuhan. Utai ti patut nyadi ke benih kitai, kitai nanam. Laban enti kitai enda nanam, nama utai ti diketau kitai? Kitai puji Tuhan sekeda kitai bisi sawit. Menyadi kitai Pastor Michael bisi nanam sawit. Tang ke puji Tuhan diatu nyau 1000 stan rega sawit ditu 1000 bala menyadi. Iya ke lumur satu ke kurang lah ti dijual kitai enda kurang ari tujuh lapan ratus dijual kitai. Tanya. So puji Tuhan ke orang ke bisi sawit diatu sama ada uh, ia bebuah tauka enda uh, tang ke diatu sawit berega. Jadi tang ti kitai nadai nanam nama utai ke diketau kitai bala menyadi uh, menyadi kitai Steven enggau bini iya berapa taun ti udah uh, seduai bisi bumai. Jadi seduai bisi ngetau lah. Jadi kitai bukai tu nama utai ke diketau kitai. Kitai nadai nanam. Kitai nadai bumai. So bekeja mega uhh pemeri kitai siti utai ti nyadika benih ti ditanam kitai and we will uhh we will reap what we sow. What you sow, nuan nanam utai ba menyadi nuan, nuan tetap deka ngetau. Nuan tetap deka ngetau bala menyadi. Aku pechaya aku udah ngena prinsip tu. Aku ngena prinsip tu chukup meransang aku maya aku nadai Tuhan nyendiaka utai ti dipeguna aku. Utai ti chukup. Lalu jaku Tuhan madahka kitai ukai orang ti nginjau tang kitai nyanda enggi orang. Tuhan madahka kitai ukai dudi tang kitai dulu. Tuhan madahka kitai ukai iku, kitai kepala. Tuhan madahka kitai di atas, ukai di baruh. So, nya jaku Tuhan bala menyadi. Tang ke kitai mesti ka nemu prinsip iya. Uh, prinsip iya uh, sowing and reaping. Ya. Jaku orang putih madahka. Nya alai, dua iti uh, jaku leka jaku ke dikena ku sehari tu ngagai bala kitai bala menyadi awak ke uh, kena ku nyimpul jaku ajar pagi tu awak ke ba Kolosi bagi 3 ayat 23 bejaku ke kerja meh semua utai enggau pengabis ati kita baka ke baka kita ke bekerja ke Tuhan ukai ke mensia. Kitai ngereja semua utai Ukai ngereja iya ke mensia, tang kitai ngereja iya ke Tuhan. Mungkin kitai bekereja uh, ngereja pengawa dikumbai kitai ngereja pengawa ke diri empu, tang uh, laban kitai tu dah anak Tuhan dalam uh, dalam kitai mering ngagai spiritual uh, kitai kitai pun ngereja pengawa ke Tuhan mega. So puji Tuhan bala menyadi, arap ke semua kitai diberkat uh, ulih leka jaku uh, awak ke kita berengkah ngajar diri empu aku, meransang diri empu aku mega awak ke kita ngembuan runding ti positif. Kitai ngaga deklarasi, kitai madahka kitai ulih, kitai madahka kitai kering, kitai madahka kitai mujur, kitai madahka diri empu kitai gerai, kitai madahka diri empu kitai uhh kitai deka uhh nadai agi alasan, nadai agi tegal ke tu betegal ke nya tang anak-anak Tuhan semua ulih. Tuhan madahka uhh all thing is possible with me ke madah ke ya nya siti jaku uh, lagu uh, uh, ke selalu dikena kelia lah uh, um, ketu ke ya ti aku ngingat ke ya uh, anything um, is possible uh, Our Lord God, Thou hast made the heaven and the earth by thy stretched arms. Uh, nothing is uh, Nothing is impossible to you. Nadai utai ti ulih dikereja Tuhan nya ke benar uh, ba dalam lagu nya. Nadai utai ti enda ulih dikereja Tuhan. Lalu Tuhan ti bisi da dalam kitai uh, nyungkak kitai awakka kitai ulih ngereja utai di dalam Tuhan. Terima kasih Tuhan berkat ke bala kitai bala menyadi nyadi sebedau aram uh, kitai sekali ke nunduk ke uh, pala kitai kitai deka ngiring kitai besampi dulu. Haleluya. Haleluya Tuhan. Haleluya Pai. Kami beterima kasih ke jaku Nuan. Kami berterima kasih Nuan Tuhan hari tu hari ti dekat Nuan hari ti uh, mulia nur kami terus uh, mansang ngagai tingkat yang lebih lagi. Kami deka Angkat ari pengidup kami ti udah Tuhan lalu kami deka mansang ari mulia siti enggau mulia ti mayuh agi. Kami meri besai terima kasih ke pemanah Nuan. Nuan madah ngagai kami awakka semua pemaik Allah Taala ti ngelui peragam mensia deka nyaga ati enggau runding kami dalam Jesus Kristus. Lalu besai jaku Nuan, manah jaku Nuan Tuhan, dikena kami idup, deka kami terus mansang uh, dalam kami ti bejalai uh, ke pengarap kami, arap ke Nuan. Terima kasih dan berkat ke setiap iku kami, sekali lagi kami ti eh, bisi penusah, Nuan eh, ngelepas ke kami. Kami ti sakit, Nuan ngerai ke kami apai. Kami ti bisi ngasai ke lembau nuan ti ngangkatka kami awakka kami gaga ati andal ati lalu seruran gaga ati di dalam nuan. Terima kasih puji ke nama nuan dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amen. Amen.